Ade, selamat pagi. Perkenalkan, suster namanya Mira. Di sini suster yang berdinas dari pukul 7 pagi hingga pukul 2 siang ya, Ade. Apakah benar ini dengan Ade Nurul? Boleh sebutkan tanggal lahirnya? 13 Mei tahun 2002. Baik, sesuai ya, Ade. Di sini suster akan melakukan tindakan beratur efektif pada Ade. Waktu yang suster butuhkan 5-10 menit. Apakah Ade bersedia? Baik, kalau gitu suster izin mencuci tangan dulu ya, Dek. Permisi, Adek. Suster sudah selesai melakukan cuci tangannya. Sekarang kita mulai tindakannya ya. Kita pasang perlak dulu ya, Dek. Lalu kita pasang dulu ya, biar bajunya nggak basah. Sebelumnya Ade minum air hangat dulu ya, Dek. Ade tarik nafas dulu ya, Dek. Buang, tarik, buang. Yang hitungan ketiga, Ade boleh batuk ya, Dek.